Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nazo sizikuwakhudza. Ndipo mnyamata wina yemwe amachita maganyu kumalo okwerera maminibasi mtawuni ya Limbe mu mzinda wa Blantyre wanenetsa kuti sapereka foni ya m'manja yomwe walanda chibwenzi chake mpaka atamubwezera ndalama zonse zomwe wakhala akumuwonongera. Mkulu wina kwa Masaulo ku Zomba wathawa kwawo ndipo anthu ena akuti akubisala mtchire zitamveka kuti anagula katundu wakuba. Watitumizira nkhaniyi wati mkuluyu amatchuka ndi makhalidwe oyipa omakonda kuona anzake ali m'mavuto. Ndi zosadabwitsa tsono kuti iyeyu amakakamula nkhani za anthu ena kuti aonetsetse kuti anzake zinthu zawayipira. Pachifukwachi anthu ambiri kwawoko agwa m'mavuto osiyanasiyana chifukwa cha zokamba za mkuluyu, motero kuti mabanja angapo kumeneko anapasuka chifukwa cha iyeyu. Koma zonsezi mkuluyu amachita ngakhale ali ndi zochita zodalirika kuphatikizapo bizinesi ya golosale. Tsiku lina pasitolo ya mkuluyu panafika anyamata ena ooneka ochenjera kwambiri omwe anamutsatsa katundu osiyanasiyana pa mtengo wozizira. Mkuluyu anakomedwa ndi katunduyo ndipo anagula katundu yenseyo mpaka shopu yake kudzadza. Patadutsa masabata ochepa anyamata aja akuti anazabweranso ndi wailesi yomwe anatsatsa mkuluyo. Iye anakomedwanso ndi katunduyo mpakana anagula. Masiku otsatira mkuluyo anawawasa ndi wailesiyo moti tsiku lililonse amayikweza kwambiri zomwe zimakopanso anthu ena kumagula zinthu mu sitolo mwakemo. Koma tsiku lina mkuluyo anafa nkhongono pasitolo pakepo patabwera amuna ena kudzamufunsa komwe anagula wailesi yakeyo komanso katundu wina wa mu golosale yake. Atathana ndi alendowa omwe anali pa galimoto, anthu ena anamuwuza kuti anabwerawo anali eni katundu anagula uja ndipo anali atagwira kale anyamata omwe anazamugulitsa zinthu aja. Apa mkuluyo anadziwa kuti zake zada ndipo chinatsala nkuti azachitetezo adzamutenge. Anthu ambiri anayikoka nkhaniyi ati pobwezera mawopo omwe mkuluyo amachitira anthu. Kwa masiku angapo mkuluyo wakhala akuchita bizinesi yakeyo mwamantha chifukwa samakhazikika makamaka akaona anthu achilendo. Posachedwapa pasitoloyo imangopezeka yotseka ndipo anthu atamufunsisisa chomwe chimachitika anazindikira kuti mkuluyo wathawa kwawoko. Anthu ena akuti mwamunayu akubisala kutchire lina chakufupi ndi kwawoko chifukwa akuopa akalowa mkati chifukwa chogula katundu wakuba. Mtsikana wina kwa Chemusa mu mzinda wa Blantyre manja ali kunkhongo ndipo akusowa mtengo wogwira amuna awiri omwe akuwanamizira kuti amupatsa mimba atamusasa kuti akunenazo sizikuwakhudza. Yemwe watitumizira nkhaniyi wati mtsikanayo yemwe amadulitsa matikiti pamalo ena okwerera basi mu mzindawu anali pa ubwenzi ndi mwamuna wina kwa nthawi yayitali. Zikumveka kuti mwamunayo makolo ake anadwala ndipo anapita kukazonda matendawo kumudzi. Mumbuyo muno mkaziyo anagonekera khosi mwamuna winanso yemwe amamusamala mwakathithi kamba kuti amamugulira tchipisi nthawi zonse. Tsiku lina anthu ena anamuona mtsikanayo akulowa ku nyumba ya alendo ndipo akumwa zoziziritsa kukhosi ndipo anayimbira lamya mwini mkaziyo. Apa mwamunayo atafika kuchokera kumudzi anamuwuza kuti chibwenzi chatha. Apa mkaziyo anapezeka kuti ali ndi mimba koma kamba kusakhulupirika akusowa yemwe angamuloze kuti ndiye mwini mimbayo. Pakadali pano anthu akungomuseka kuti wataya bomwetamweta kamba kachimasomaso. Mukumvera nkhani za maboma kuchokera kuno ku Radio 2 FM. Mkulu wina yemwe amachita maganyu kumalo okwerera maminibasi mtawuni ya Limbe mu mzinda wa Blantyre wanenetsa kuti sapereka foni ya m'manja yomwe walanda chibwenzi chake mpaka atamubwezera ndalama zonse zomwe wakhala akuwonongera mkaziyo. Chomwe chachitika ndi chakuti mwamunayo amagwira maganyu mu depotimo. Ndipo anagwa mchikondi ndi mkazi wina yemwe amaphika nkumagulitsa zakudya ku Limbe komweko. Chibwenzichi chinapirira nyengo zonse mpaka awiriwa anayamba kukonza madongosolo oti apange chinkhoswe. Komatu momwe mapulaniwo amaphikidwa nkuti mkaziyo akuyendetsanso chibwenzi china ndi mphongo ina. Tsiku lina mwamuna wogwira ntchito mu depotiyo atanyamula katundu wa anthu ena anadutsira kufupi ndi komwe bwenzi lakelo limagwira ntchito. Uko mnyamatayo anaona mkazi amafuna kupanga naye chinkhosweyo atagwirana ndi mkulu wina zachikondi. Iye anatsitsa katundu ananyamulayo nkupita pomwe panali mkaziyo yemwe ananyamula foni yake nkumadzijambula ndi mwamuna winayo. Apa mnyamatayo anatsomphola foniyo ndipo anayamba kufunsa chomwe chimachitika. Mwamuna wakuba mkazi wamweniyo ataona mavuvu anali ndi mnzakeyo anadziwiratu kuti apa iye wachibera mkaba, ndipo analiyatsa liwiro nkulowera mgulu la anthu mpaka osaonekanso. Mwamunayo atafunsisisa chomwe chinachitika, mkaziyo anangoyamba kulira, ndipo bwenzi lakelo linaneneratu kuti latenga foniyo ndipo likufuna kuti mtsikanayo abwezenso ndalama zonse zomwe lamuwonongera bwenzi lakelo. Anthu ena anayesera kulangiza mnyamatayo kuti ngati chibwenzi chatha ayiwale zonse zomwe anampatsa mkaziyo, koma mwamunayo unenetsa kuti foni sakubwenza, ndipo mkaziyo akapanda kumubwezera ndalama zonse anamuwonongera, iye akalanda ziwiya za bizinesi yakeyo nkudzigulisa kuti abwezerese ndalama yake. Mwamuna wina kuchipoka kuSalima manja ali kunkhongo atamubera njinga ku chibwenzi. Nkhaniyi kuti mkuluyu ali pa banja koma samaugwira mtima akaona akazi ena, mwakuti miyezi yapitayi anayamba kuzemberana ndi mkazi wina yemwe mwamuna wake ali kunja. Chibwenzichi chitakhazikika, mkuluyo anathamantha mpaka amafika ku nyumba kwa mkazi wamwiniyo. Izi zimakwiyitsa kwambiri anthu omwe amadziwa mayiyo, ndipo enanso analangiza mkuluyo kuti achepetse zomwe amachitazo. Komabe malangizo samaphula kanthu, ndipo zimakhala ngati kuti amakolezera chikondi cha awiricho. Tsiku lina ndipo mwachizolowezi anafika mwamunayo pa njinga yake ku nyumba ya chibwenzi chakecho nakayibisa ku bafa, kenako nkulowa nyumba. Atamaliza zomwe anapitira kwa mayiyo, mwamunayo anadzidzimuka kupeza kuti njinga yakeyo palibepo. Chomwe anapeza m'bafamo zinali ndolo ndi mphira zomwe amamangira katundu wa njingayo. Apa mutu wa mkuluyo unayima chifukwa samamvetsa zomwe amaonazo. Atafunsafunsa anthu mderalo ngati anaona njingayo, palibe anamuyankha zomveka, kotero kuti anangonyamuka wapansi kumapita kwawo. Panopa zoti njingayo inabedwa kuchibwenzi zapeza mkazi wakeyo, ndipo kwawoko kuli maphokoso. Mkazi wa mkuluyo akukakamira kuti amubwezere ndalama zomwe anasonkha kuti agule njinga yobedwa kuchibwenziyo. Anthu kwawo kwa mkuluyo akumuseka chifukwa cha nkhaniyi. Iye wadulanso phazi ku chibwenzi chakecho chifukwa anthunso anayamba kumuseka akamakumana ndi chibwenzi chakecho akuyenda pansi. Pomaliza, wodziwa za nyengo ati usiku uno ndi mawa mmawa kuzizira pang'ono m'madera ambiri, koma mawa masana kuzakhala dzuwa ndipo kuzafunda m'madera ambiri. Chenjezo: mphepo yamphamvu yamwera ikuyembekezeka kuwomba pa nyanja zathu kuyambira Loweruka likudzali. Choncho anthu onse omwe amagwiritsa ntchito nyanjazi akuyenera kukonzekera bwino lomwe. Mphepo ikuwomba kuchokera kumwera chakuvuma. Mkucha Lachisanu kudzakhala dzuwa. Pomaliza nkhanizi, imvaninso mitu yake. Mkulu wina kwa Masaula kuZomba wathawa kwawo, ndipo anthu ena akuti akubisala ntchire zitamveka kuti anagula katundu wakuba. Mtsikana wina kwa Chemusa mzinda wa Blantyre manja ali kunkhungu ndipo akusowa mtengo wogwira amuna awiri omwe akuwanamizira kuti amupatsa mimba atamusasa kuti akunenazo sizikuwakhudza. Ndipo mnyamata wina yemwe amachita maganyu kumalo okwerera maminibasi mtawuni ya Limbe mu mzinda wa Blantyre wanenetsa kuti sapereka foni ya m'manja yomwe walanda kwa chibwenzi chake mpaka atamubwezera ndalama zonse zomwe wakhala akuwonongera mkaziyo. Nkhani za kumaboma ndi zomwezi. Munali ndine Beatrice Juma. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.